Memorandum of Understanding between the Government of the Republic of Indonesia陈志立，印尼文化旅。Baru saja kita menyaksikan penandatanganan beberapa Memorandum of Understanding antara Republik Indonesia dengan Republik Rakyat Tiongkok. Juga yang bersangkut paut dengan masalah multilateral selain masalah bilateral. Di dalam masalah-masalah yang kita ajukan, di dalam bidang-bidang yang berkaitan dengan masalah politik, ekonomi, sosial, budaya, maka banyak hal yang telah kita bisa jabarkan untuk nantinya diimplementasikan. Tim
我的邀请，使我能够访问伟大而美丽的印度尼西亚。那么我们两个刚刚参加了释迦三和释迦一，在文莱参加了释迦三和释迦一的会议，这个会议取得了很大的成功。刚才我们就双边的和国际问题都进行了交谈和讨论，达成了共识，取得了一致的意见。中国政府重申，我们支持印度尼西亚为维护自己的主权完领土完整、国家统一、民族和睦、经济发展所做出的一切的努力。我们对于双方中国和印度尼西亚之间的友好合作关系的发展表示满意。谢谢大家。Ibu Megawati juga mengadakan pembicaraan yang sangat baik.